Dis, tu crois qu'elle reviendra? Je ne sais pas. Tu l'as bien connue? Oui. Tu me racontes comment c'était? Des fois, on ne l'entendait pas. Ou alors un bruissement, un frisson, une densité. On ne l'entendait pas, elle. On entendait le pas des passants sur le pavé. Ça claquait vif et sourd. Tout claquait sourd. Les talons sur le pavé et les portes qu'on fermait. Et la nuit était sonore de toute la vie qui grouillait sourd. Alors rien ne grouillait plus, tu sais. Tout se divisait. On aurait pu dire que tout se diluait, mais non, tout se divisait. C'était un raclement de gorge à l'autre bout de la ville. C'était même, tu sais, le son du réverbère dans la nuit. C'était le son du halo et la lumière désunie, la lumière poudreuse, tout en particules, la lumière qui frissonnait. Des fois, c'était plus fort, ça clapotait. Et tous les murs, tous les pavés et la toile fine des parapluies se mettaient à chanter. Et les gens marchaient plus vite et tout s'animait. Ça crissait aussi, comme de petits cailloux sous la semelle. Parfois ça tombait d'un coup et l'air saturé n'était plus qu'un bourdonnement. Et la ville, alors, une gigantesque cuisine, tout emplie de marmites et de bulles. La ville, tout agitée, un concert de casseroles à l'orée d'un festin. Et quand ça s'arrêtait, ça continuait un peu. Ça coulait partout dans les caniveaux. Le son clair des gouttières, la plainte du caoutchouc. Et puis ça séchait. La lumière plus nette, plus dure, plus aiguë. Et tout reprenait sa place, une autre place. Et les habitants alors se remettaient à parler, se remettaient aussi à chuchoter. On la retrouvait ailleurs. Elle était partout, un gargouillis, le sifflement d'une chaudière. On la retrouvait. Aujourd'hui, elle n'est plus là. Non, l'air est frêle, tendu et sec, elle n'est plus là. C'est triste? C'est différent. Aujourd'hui, elle n'est plus là. Tu peux laisser dans la poussière la trace de tes doigts. Enfin, c'était avant. Parce qu'elles n'ont plus? Elle n'est plus là? La poussière? La poussière? La terre? Non, elle n'est plus là. Elle est partie. C'était comme on dit. Parfois elle grondait, ça vibrait, ça s'entrechoquait. Ça venait de très loin, cela poussait, cela s'effondrait. Tant de poussière dans l'air, parfois elle s'apaisait, alors elle était immobile et chaude. On pouvait s'allonger? On pouvait s'allonger. C'était comme un murmure ou un air de flûte. Je leur ai dit plus grave, mais pourtant c'est ça. Au printemps, c'était comme un air de flûte. Et lui, il est parti, lui aussi? Oui, lui aussi. Il était comment? L'hiver, il crépitait. On le sentait jusque dans la gorge et tout au fond du ventre. Les nuits d'allégresse, il entrait dans le corps et l'on pouvait confondre alors son crépitement joyeux et la pulsation du sang jusqu'au bout des doigts. Ça se confondait et le corps croustillait. Tu aurais pu l'enduire de beurre et de confiture, tu aurais pu le rôtir et le manger, il craquait le corps, il craquait comme une biscotte. Parfois, le feu flambait dur, alors le son fondait. Il n'y avait plus dans la fournaise, plus personne pour l'entendre, et son bruit alors se mêlait à celui du vent, et c'était comme un souffle, et aussi un long gémissement. Il est parti, le vent, lui aussi. Oui. Tu l'as connu? Oui. Raconte-moi. Il faisait claquer les voiles et les tissus. Il soulevait l'eau de la mer. Il épuisait la peau. Parfois aussi, il faisait frissonner l'oreille et l'on pouvait confondre un soupir de plaisir et sa plainte ténue derrière les carreaux. Tu peux l'entendre encore, tiens. Qu'est-ce que c'est? Ça s'appelle un coquillage. Ils sont tous partis. Oui. Qu'est-ce qu'il me reste à moi alors? Viens. Le mouvement. Il reste le mouvement. Et l'on n'entendra plus rien, jamais plus rien? Si. Et quoi alors? Il y a encore ce bruit mou de ta main qui tombe quand tu t'endors.